Góðan dag og velkomin í Gunnhann Brasar. Gunnlaug Harnarsdóttir heiti ég og ég vinn og hanna undir merkinu Gunnhann. Og þið finnir mig bæði á Instagram og Facebook undir því nafni. Ég ætla að byrja því að byrjast afsökunar á því hversu langt liðið síðan seinasti þáttur kom út. Ekki nóg með að ég fekk flensu þarna fyrir nokkrum vikum, heldur fekk ég líka COVID. Og það tók nú alveg viku að liggja í því og búið að taka svona svolítið tíma að, hérna, að vinna sig upp úr þeim veikindum og ég misti röddina þannig að ég reyndi að taka upp en það bara tókst ekki af því að ég var eins og ég veit ekki hvað. Ég bara gat varla talað. En nú er þetta allt orðið gott og hérna þannig að ég settist núna þá niður og ákvaði að taka upp. Ég er með eitt klár sem ég get sýnt ykkur og það er hérna teppi sem ég gerði. Svona rúmteppi. Ég var búin að sýna ykkur þetta seinast, þá var ég að vinna í þessu. En það er sem sagt búið og þetta er þannig að ég notaði bara afgangsefni, skarða í ræmur og saumaði það saman. Og aftan á setti ég gömlu gardínuna sem voru hérna í herbyrginu. Svona dökkbláar gardínur. Ég þurfti ekki að nota hann eins þar annars þar þannig ég ákvað bara að þær eru fínar í þetta. Og ég sett ekkert vatn eða neitt á milli. Og ég ætlaði að setja svona bindingu hérna. Svo var ég eiginlega bara svolítið að drífa mig í þessu. Nennti varla að fara að skera niður í ræmur og ósvörleis. Þannig að ég ákvað bara að brjóta hérna bakstykkið yfir á framstykkið og stinga það niður. Þannig að það kemur bara mjög vel út. Þannig að ég er bara mjög sátt við þetta og það tók miklu styttri tíma heldur en ef ég hefði verið að gera bindingu og sauma hana niður annarkvort í höndunum eða í saumavél. Þannig að núna geta skotið hjúin niður í farið að skella þessu á rúmi hjá sér. Þetta er sem sagt svona rúmteppi sem á að vera svona til fóta. Svona álíka eins og ég gerði fyrir Berglindi þarna fyrir í sumar. Ég fór á prjónahátíðina á Blönduósi. Og hef aldrei farið þangað áður, þannig að ég vissi ekkert hvað ég var að fara út í, hvernig þetta fer fram, en mikið var nú gaman að fara. Ég hafði skráð mig á námskeið í að gimba og það var á laugardeginum. Það var mjög skemmtilegt og ég hef svo sem prófað að gimba aðeins bara fyrir nokkrum árum og þetta er svona eitt af því sem hefur verið svona í kollinum að mig langaði til þess að halda áfram með. Og já, hvað er, nú bara fer ég á þetta námskeið og þá vonandi held ég áfram þegar heim er komið. Þetta gefur alls konar möguleika og ég var komið með alveg fullt af hugmyndum en fann svo á höndunum að þær voru ekki alveg tilbúnar í þetta. Þetta er svona alveg ný, hérna, hvað segir maður? Þetta er alveg svona nýtt átak á hendurnar, þannig að ég var alveg búin daginn eftir námskeiðið. Og þurfti þá nokkra daga svona til þess að jafna mig. En ég ætla ekki að gefast upp. Ég ætla bara að prófa þetta hérna heima og fara bara rólega og reyna að passa að halda ekki of, hérna, og fast gaflana. Og þá hlýtur þetta að ganga. Ég ætla að setja hérna mynd af pröfunni sem ég gerði. Ég bjósi þess að til, eða þess að ég gimbaði hérna tvö frekar stutt stykki og setti þau svo saman með nokkrum aðferðum. Bara svona til þess að, hérna, já, bara prófa nokkrar aðferður að setja, að skeita svona saman lengjum og myndin kemur hér. Þessa helgi hafði nú svo sem ekkit voðalega mikið úttald, ég var nýstigin upp úr COVID og það hafði alveg sitt að segja þannig að ég hérna, tók ekki þátt í öllu. En á föstudagskvöldinu þá var kvöldvaka og fyrirlestrar og svona, þar sem var mjög skemmtilegt að fylgjast með. Á laugardaginn fór ég á þetta námskeið og kíkti svo á Garðtorgið. Keypti mér eina hespu þar, ákvaði að vera ekkert að kaupa eitthvað mikið og alls ekki bara svona ein og eina hespu til þess að eiga, gera eitthvað. Heldur að það þyrfti að vera þá í einhver ákveðin verkefni. Og á laugardaginn þá kipti ég hespu af henni Telmu Steinmann
ég ekki með hana hérna því að Berglind búin að fá hana. Því ég hugsaði mér að ég ætlaði að biða hann að hérna, prjóna svona flöff fyrir mig. Það eru flíkur sem hún að prjóna og hérna, mér langar svo að eiga eitt svo leis. Þannig að hún ætlar að hérna, gera svo leis fyrir mig. Og þið fáið vonandi bráðum að sjá hvað verður úr því. En á sunnudeginum þá frestaði sig nú svolítið mikið meira. Þannig er að fyrir svona rúmlega ári síðan að þá sá ég peysu í prjónabúð Eddu sem ég langaði svo að gera. Og hérna, og var eiginlega bara, já, sem ég var bara búin að ákveða að hana skildi ég að gera eitthvað til mann. Og sumarið því ég var fyrir norðan að þá fór ég í garn í gangi og keypti þessa hérna tvo liti. Nei, þetta eru þrír litir. Og var svona að hugsa hvaða sérst aðalitur nætti að vera. Já, svo við vitum nú hvernig hérna peysan lítur út að þá ætlum ég að setja mynd af henni hérna. En sem sagt, ég hafði þá hugmynd að hérna reyna þá finna gafn í peysuna. Sem sagt, þetta eru munsturlitirnir og ég fann hjá systraböndum þetta hérna. Þetta er 90% Superhoss Merino og 10% hérna hör. Þannig að það kemur svona pínu glans á þetta og vonandi fellur það svona skemmtilega. En ég held að þetta verður svolítið smart. Þannig að þá er ég tilbúið með í þessa peysu. Síðan hitti ég þarna Hönnuð sem að ég er mjög hrifin af. Hún hérna hannar undir nafninu GK dóttir og sérst hannaði peysuna sem ég var að sýna á þann. Hún heitir Guðlaug Svala Steinunnar Kristjánsdóttir og hérna, ég hitt hana þarna á Garðtorginu og fór aðeins að spjalla við hann og sagði henni það að hún væri bara upp á sönnurinn minn. Að það er peysu sem ég væri ákveða að prjóna að þetta væri allt eftir hana. Og til að mynda að peysan sem ég prjónaði í fyrra, þessi hérna, að hún er eftir Guðlaugu, eða GK dóttir. Og mér finnst hérna, hann er svo skemmtilega flíkur, þannig að það allavega þetta er eitthvað sem heillar mig. Og þarna var hún í svo fallegri peysu og mér var náttúrulega svolítið starfsýnt á hana. Og Guðlaug bauð mér það að hérna, pröfuprjóna þessa peysu sem hún var í. Uppskriftin er ekki komin út, sem náttúrulega er ekki þegar maður er að pröfuprjóna. Ég er sérst að prjóna hana úr silkigarni, þessu hérna, og ég er búin að eiga það í örugglega 20 ár, eða 15, 15 ár skulle við segja. Og svo keypti ég þetta garn í storkinum þarna á Garðtorginu. Ég var svo hrifin af þessu, ég hugsa að þetta veri svolítið sniðut kannski í hérna munstur og vettlingum með eitthvað. En svo þegar ég fór að leita svona í garninu mínu að garni til þess að nota þessa peysu sem ég ætlaði að prjóna, að þá ákvað ég þetta hér sem að væri þá hérna ofan og keypti hjá henni Telmu Steinmann svona þrjár svona sem að verði þá hérna að neðan. En ég er aðeins byrjuð á peysunni og mjög gaman að prjóna þetta og ég er spennt að sjá hvernig hún muni koma út, svona fullgerð. En ég held ég megin og ekkert vera að sýna ykkur neitt sem sagt hvernig hún lítur út eða hvernig þetta er sem ég er búin að prjóna, þannig að það bara býður aðeins. En spennandi er þetta. Ég keypti aðeins meira þannig á Garðtorginu. Ég var byrjuð að hekla peysu á Berglindi. Ég fekk þess að hugmynd að hérna, hekla bara svona stuðla peysu og nota gatni sem ég á hérna heima. En hún var til í að fá svona peysu þannig að ég er hérna byrjuð á henni og þetta er svona, verður svona röndótt peysa. Ég ákvað að byrja
svona með dökkum lit, þá þetta eins og svona straff eða eitthvað sliðis. Og síðan ger ég alltaf eina umferð með hverjum lit. Og hún hafði talað þegar ég var að spyrja hann svona hvaða lit hún myndi vilja hafa í þessu, þá var hann að tala að hún vildi kannski hafa hann svolítið í bláu eða eitthvað sliðis. Og ég átti ekkit svo mikið blátt. Þannig að ég svona fór að kíkja í kringum mig þarna á Garðtorginu. Hvort að ég gæti fundið þar eitthvað svona mínihespur í bláu. En það var bara verið að selja mínihespurnar svona margar saman. Þannig að það var ekki svona ein og ein sem ég gat keift. En ég sá svo hjá þeim í garningangi svona pínu litlar dokkur. Byrnum við. Svona litlar dokkur. Og keifti þá þrjár þannig til þess að eiga til þess að setja svona með svona hafa ein og eina línu í blátt. Af því það gat sem að ég orðið eftir að það frekar svona ljóst. Ég sem sagt að nota hérna náttúrulega afganga og eitthvað. Þannig að þetta svona aðeins til þess að hérna fá meiri bláa tóna í peysuna. Ég svona ákveða hvernig hún muni líta út. Það að segja sko, ég semst komin svona nánast upp að höndum. Berglind máta hana núna daginn og fann út að það vantaði svona 4-5 cm upp á það að vera komin upp að höndum. Þessi peysa bara svona gerð frekar út í loftið og mér datt í hug að gera hérna kannski að ofan hérna á berustykkinu einhverja aðra hekl aðferð, gera svona kannski breiðari hérna rendur með einhverjum öðruvísi hekl aðferðum. Ég veit ekki alveg hvort ég geri það, ég svona að hugsa þetta, en allavega hún vill hafa sérst bara ísettar ermar. Mér datt í huga að gera þetta svona eins og lopapeysunar eða þú veist hafa berist ekki svona allt í einu með ermum og öllu. En hún vill það ekki, hún vill bara hafa hérna ísettar ermar og ég náttúrulega fer það bara eftir því. Og hún vill hafa síðar ermar þannig að ég þarf að klára þá þetta hérna stykki eða sem sagt, hérna, bólin, bara alveg upp. Og svo var ég sem að taka þá byrja sérst á ermunum hérna ofan og fara niður af því þá sér maður hvað þetta þarf að vera sítt. Þá getur hún ákveðið bara að máta þetta og ákveðið hvernig hún vill hafa þetta. En þetta er eitthvað svona sem að ég hérna svona gríp í bara þegar ég hef stund. Þegar nú er ekkert gert neitt mikið í svolítinn tíma. En ég fer að taka þetta upp aftur og reyna að halda áfram. Já, ég er ekki búin að segja frá öllu garninu sem ég keypti. Ég var, eins og ég sagði á vann, þá var ég aðeins duglegri að kaupa garnarna á sunnudeginum. Ég freistaðist ég að kaupa garn frá Gilhaga, veit ekkert hvað ég ætla að gera úr þessu, en ég var bara svo spennt að prófa þetta garn og vita svona hvernig er að prjóna úr því og svo leis. Þannig að ég keypti hérna þrjár hespur og ætla að gera eitthvað bara, kannski barnum peysu eða eitthvað, ég veit það ekki. Ég var að spája eða húu eða eitthvað svo leis. Það kemur í ljós, ég ætla að finna út úr því. En þetta er svo miklu, miklu mýkra heldur en álafosslopin. Og ég sá fyrir ári síðan peysu sem var prjónuð úr þessu garni. Og ég hérna, kom við hana og ákvað hún var mjúk og þægileg. Þannig ég hugsaði, þetta er nú eitthvað allt annað. Og þetta er sem sagt ærgarn, þannig að þetta er sem sagt grófari tegundin. Tvíbanda og ætlað fyrir prjónunum með 4,5 til 5,5. Þannig ég ætla að prófa að gera eitthvað úr þessu. Og svo keypti ég ekki meira garn. Þarna sagði ég stopp. Ég hefði alveg getað keypt meira. Það var fullt af fallegu garni þarna. Man það bara, en maður verður að stoppa. Og ég er búin að vera töðum það sem ég byrjaði með þessa YouTube rás að ég ætti svo mikið að garni og ég þurfti nú að fara að vinna úr þessu öllu og
nú fer ég að sjá fyrir svona pínu endan á því að ég búin að hérna, vinna úr þó nokkuð mikið af gatni og búin að gefa líka frá mér gatn og svona. Þannig að það þýr ekki að fara að byrja svo aftur á því að safna. Þannig að ég stóðst þrýstinguna á að kaupa meira gatn og ég er bara mjög sátt með það. Svo fór ég að taka til í fataskápnum mínum og þar fann ég ansi margar peysur sem að ég hef prjónað og ég hugsaði bara nei Gunnlaug, nú hættir þú að prjóna á þig. Það eina sem væri, sérst, að því að ég er frekar lítið fyrir það að vera í svona heilum peysum, þannig að það væri þá helst að ég myndi gera þá einhverja opna peysu. Margar af þessum peysum sem að ég á inn í skáp eru heilar og ég er bara það heitfeng að ég er ekki svo mikið, ég nota þær ekki svo mikið. Þannig að eftir þessa peysu sem ég er að gera núna, sem ég er að prufuprjóna, þá er ég hægt að gera heila peysur á mig. Þessi sem ég var að sýna ykkur hérna áðan úr þessu garni, það er opin peysa og það verið fínt að hafa svona frekar svona þunna og létta peysu. En allavega, já, þannig að svo er ég hætt. Ég fór til Eyja fyrir nokkrum vikum síðan og ég hafði samband við hana Lucy sem að býr þar og er með aðstöðu í Hvítahúsinu. Ég hafði séð hjá henni þegar ég fór þangað fyrst, eða sérst í haust og hitti Matthildu að þá, hérna, og þegar Matthilda var að, hérna, svona lappa með mér í gegnum húsið og sýna mér svona hverjir væru þarna, að þá hitti hana Lucy og hún var að gera, fannst mér svolítið svona spennandi, öðruvísi. Þannig að ég hafði samband við hana núna og hún var tilbúin að tala við mig. Þannig að hér á eftir kemur viðtal við hana. Lucy er að gera ýmislegt úr þagðirir ull, svona hérna, minjagripi sem hún hérna, sendir svo í búðir og er að selja þar. Það var skemmtilegt að koma til hennar, hún tók vel á móti mér og þetta var bara góð stund sem við áttum þarna. Þannig að hér kemur það. Þá erum við komin hérna til Lucy. Hæ. Og hún er hérna í Hvíta húsinu í Vestmannaeyjum með vinnustofu hérna. Við ætlum að fá að kíkja inn til hennar. Hún er bara að sýna okkur svona hvað hún er að gera. Og við byrjum bara hérna, bara strax, að þá ertu með kerti í þessum krukkum. Já. Hérna. Og lundakerti og svona hulka. Já, svona eldfjalla og svona, já. Svo þessi ilmgerti, það byrjaði frekar þegar var COVID í gangi. Já. Þá svona eitthvað vörur fyrir Íslendingar líka. En það er hægt að kaupa svona áfyllingu í. Já. Það er ekki alltaf að skipta krukku. Nei. Það er bara eitthvað fyrir hérna íslensk fólk. Já. Svo er ég með hérna að segja ulla. Já, þú varst að segja að þú byrjaði með kertin og svo fórst að hugsa að þið langaði að fara í eitthvað meira og annað. Já, já. Og þá fórst að hugsa um íslensku ullina. Já. Og svona hvað þú gæti gert. Já, einmitt. Það er að vera bara fyrir einmitt íslensku ull og það þarf að vera létt, ekki svo stór af því þau eru oft með bara bakpoka. Já. Og eitthvað bara sæt sem er ekki til. Mm-hmm. Svo með hérna, ég kalla hennar stjúpmömmu mín hérna á Íslandi, já. Hún hófi. Þegar ég fyrst að gera hérna gind og tröll held ég var einu. Mæsja. Er þetta fyrsta sem þú gerðir? Já. Og tröllin, það við tókum bara rút og hringum Suðurland og bara fara svona gegnum galeríum og ég bara, já, herri, það er bara ekki til neitt nálægt, bara svona sem ég er að gera. Ég bara, ok, bara fara í þetta og það kemur einhvern veginn bara meira og meira. Hestur bætast í hópinn og svo bara kemur bara, herri, þú þarf að gera lunda. Það tók alveg bara ár. Já. Og hérna ertu með hestana. Þetta eru hestanir. Og svo ertu komið lunda þarna. Tók alveg helling tími þangað til ég var bara ána með hann. Já, einmitt. Hann er svolítið erfur að gera. Já, veist, þannig að vel, eða þú veist, maður sé ána. Já. Og einmitt, og það var bara
fjölskylda hérna stækka og stækka. Já, einmitt. Og já, núna er bara að koma, ég bara veit ekki, núna hvað er bara mikið af... Hvað er svona margar þeim? Já, tegundir. Já, akkurat. En það er svona, frekar svona dýrasap. Já. Hérna eru selir, já, geit. Selir, hérna eru geitur. Já. Já. Og hérna eru komnir vikingar. Já, vikingar. Ótrúlega sættir. Og svo voru það reyndir hérna. Mm. Og það sem varst að nota sko hérna eins og leðrið sem að þú ert hérna þú veist með þú veist að kaupir þá leður en þú ert eitthvað að nota svona afganga Nei, eða það var eitt sem ég þarf að kaupa er hérna appelsínugull leður af því það er ekki til hjá bólstrurum þegar þeir eru ekki notað svona það er bara eitt lít sem ég þarf að kaupa er fyrir lunda já. Annars er bara allt svona afgangar frá bólstururum eða Jóhannu Lilju sem er hérna líka í hvíta húsinu svo um að töskur það bara svona sem hún klippir já. Að því ég nota svo lítið Já, þetta er svo lítið stykki Það er svo lítið, það er bara þar ekki Það er bara að nota afgangar já, og svo er ég líka nýbúin að fá frá Möttu sem þú gerir líka vitt alveg hana Svo ég er að nota fyrir hérna trollseglar, svona afgangar af peysur líka sem hún er að sauma hérna vellingar. Já, einmitt. Það er bara, kemur bara hérna gæra og svo er nef og... Já. Það er bara hægt að nota bara ýmislegt. Algjörlega, algjörlega. Já, hérna eru mitt stóra hestar og þetta er hesta gæra líka sem ég er með. Frá súdarkroki, en það eru líka svona bútar sem ég þar ekki svona fyrsti flokkun af þá er bara Þannig að hér er bara... ýmislegt, alveg lager, já. Já. Allar hillur fullar já, og litara hérna, leðurbútar og svona Og svo Þegar ég er komin hérna fyrsti stór pöntun, það ég bara að því ég var í alvöru fyrst að klippa allt. Já, allt í höndunum bara með skærum og svona, og þegar kemur svona fyrsti, hvað, 600 seglar, svona kindur seglar, ég bara, ég get ekki klippa þetta höndur bara. Þá ég byrja að leita, svona, ég fór fyrst í FabLab, aðeins að prófa þessi hérna, laserskera en það tók bara svolítið tími sem var það fínt en svo eftir ég bara, herri, þessi vel Hvað ertu búin að kaupa? Það ég er búin að kaupa svona skurruvél og svo er ég með hérna móttur Þessi sem er velin og hérna eru sem er bara, formin sem þú ert að skera þá já. Og þannig að þú ert bara komið framleiðslu já. Það er framleiðslu lína hérna hefur Já Frábært. Það er þannig, já. Aha. En þetta auðvitað er mikið vinnuna að fá þetta allt svona til skorið, þurfi ekki að klippa, það tekur hún á í hendurnar og allur tími sem fer í það. En samt er það bara enda á vinna, það kannski bara spara helling af tími, já. En það er samt bara, það er að vera fínt og tilbúið. Já, akkurat. Og allt eins. Þú veist, sama stærðin og svoleiðis, sko, þannig að þú getur veist alveg. Mm-hmm. Já. Já. Og hérna ertu með fullt af... Hérna eru bara óklar, hérna, tröllir. Já, tröll, já. Á eftir að fá hár og hérna, eitthvað þreðill. Já. Skal bara hára þeim í hút. Já, einmitt. Og... Það er svona, svona endanúturinn á eftir að setja á þetta. Já, já. Var erfitt að, hérna, tók þetta langan tíma að finna út hvernig þú vildir hafa hlutina og svoleiðis? Jú, með... Margar tilraunir og... Jú, hérna, þarna uppi sem þú dogs, það er til dæmis, þetta átti vera refur. Já. En
Það eru allir að segja að það er eins og bara, hvað heitir hann þessi? Íkorni. Já, já. Mitt. Ég hugsaði mér fyrst bara þá, íkorni. Þá þessi fór bara til hlið og já. Ég bara þar aðeins að hugsa meira. Já. Hvernig, ef ég mér langar hafa hann eða ekki. Já, akkurat. Þá. Já, getur kannski unni meira út á því. En það er náttúrulega ekki hægt að hafa íkorna þegar hann finnst, ekki hér að landi. Nei, mitt. Þannig að, já. Þá. En ég skal bara sjá hvernig hann kemur út, en ég held lengst tími tók mér lundi, sko. Já, já. Svo fyrst ég var með öðruvísi í gokkinn, en þegar ég fæk mér þessi vel, það var þá bara, svona, hann lítur út. Annars er þetta svona, já, brúða og já. Stundur ég það bara þar að einmitt eins og á, hérna, Víking. Þurfti að banda eitthvað nýtt efni, nýstart af kúlum með ekki svona og bara hvernig það verður passa saman. Já. En þetta er eitthvað sem þið finnst mjög skemmtilegt. Já. Og þú ert búin að minnka venjulegu vinnuna og farin að hérna, vinna þá meira í þessu. Já. Og ert að finna þá fleiri staði til þess að selja þetta og svona alltaf á kíkinu. Já. Já. Það er alveg hægt að hafa sambandi með það bara, opinn bara. Já, einmitt. Og svo það sem ég heyrðist bara, það bara gengur vel að selja þetta. Já, einmitt. Einmitt að fólk er að núna meira, þeir segja það, þeir sem eru að selja fyrir mig, þeir bara horfa hvar er þetta gert. Já. Á Íslandi og akkurat. Íslensk ut og svona, já, það er þessi kona frá Vestmannum að gera þetta. Ekki svona no-name voru. Einmitt. En ef einhverja vildi hafa samband við þig, þú veist, er kannski með búð eða þú veist, veitum eitthvað, er það þá bara gegnum Facebook eða eitthvað svona? Ég er með síðu. Á Facebook, sem heitir Merkikerti. Já, ok. Já, það var það náttúrulega auðveldast. Já. En ertu sem sagt alltaf á svona að þú ert að hugsa þú veist, hvað geti gert næst? Eða er þetta komið gott núna? Skilurðu að hérna? Já, að því sko... Eða finnst þið leiðilegt að gera alltaf sama hlutin? Nei, það er svo, ég er með alveg nóg af hlutum. Já, ég er, já, einmitt. Það breyta þá hoppa frá eitt til annað. Já. En ég bara er opin, en það er að vera helst íslensk dýr. Já, algjörlega, já. Svo, ég er með hérna... Hvaðar svona hvítaglanmjálmir sem hérna í safnum, ég er að gera þau fyrir þeim og svo er ég með líka hérna Killer Whales örgu. Háhyrninga. Já, og dóttir mér sagði, já þú þarf að gera bara eitthvað fisk, en það er svona einmitt sem ég þarf aðeins að hugsa og það þarf að vera líka hérna óska eftir því. Já, einmitt. Fólk á, eða búðir á áhuga að fá þetta. Já, það er mitt. En hefur alltaf verið í handverki? Nú kemur þú frá Tékklandi. Mm-hmm. Hvað ertu búin að búa lengi á Íslandi? 14 ár. 14 ár. Já. Og allan tíman hér í Eyjum eða? Já, við vorum bara fyrsti hálf ár á sveitinni. Já, og svo komum við hingað. Já. Og hérna... Svo var, ekki alveg, ég var kannski alltaf eitthvað að reyna fundra svona leika frekar mér. Já. En svo þegar ég var ofrísk með annan bad, þá ég bara byrjaði. Ég skal bara hegla eitthvað húfu, það bara byrjaði þetta og meira. Já. Var ég með svona víkingahúfur líka, en það er núna bara alls frekar svona kína svipað, þá ég bara hætti með því. En einmitt, það ég bara, var einhvern veginn bara að vinna gegnum árum í þetta, sko. Þannig að þetta er svona þróast bara hjá þér og þú bara séð eftirspurni eða hvar vantar eða eitthvað svona leis. Já, einmitt, hérna, svo selur sem ég er með, ég bara að því ég er í selasettur á Hvammstanga, ég gerir bara sela fyrir þau. Já. Það eru þið frábært. Þetta eru flottar vörur hjá þér og gaman að þetta gangi vel. Já. Og hérna, og líka þetta að þú ert alltaf að finna þá eitthvað nýtt eða þú veist, og svona.
bara frábært. Þeir eru bara takk fyrir að taka móti mér. Já, og, takk hérna, sem leiðis. Og leiða mér að taka vital við þig. Alltaf gaman að sjá hvað aðrir eru að gera. Já. Þá ætti ég að segja þetta gott í dag. Takk fyrir að horfa og við sjáumst eftir hálfa mánuð.